Ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwamũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kũvũthya mabishop ma Katoleki. Ayasya ti mũtuo wa kĩũsumbĩ kwĩthĩwa kĩla ĩvinda ayũkitana na ũtongoi ũla ũkũsoa ũtongoi wake. Aineenea kĩsionĩ kya Kamũw'ongo kĩla kĩ kaundinĩ ya Kitui, Kalonzo nĩwakũlya Ruto aĩkĩĩthye nĩweanĩsya mawatho ala wathanaa ĩvindanĩ ya kambeini na ayĩeka kwĩvithany'a yĩla walũngwa. Lina Mũsangi ena maũvoo. Ũneenea kanisanĩ wa Catholic sokonĩ wa Kamũongo nĩ mwingĩ ĩũlũ ĩtina wa ũthaithi. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwatũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta ta wĩthĩĩtwe ũmaneenea ndeto ite na ndaĩa amwe ma atongoi ma makanisa kwa kwĩthĩa methĩĩtwe salĩnĩ wa mbee kumya makosa ũtongoi wake, na ũla Kalonzo ũkũweta ta usũĩtwe nĩ ũlũsani, ũvũngũ, ũndũ ũmwe na kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. No leader can attack any faith and actually claim to be a leader. So today, attacking the Catholic Church because they called you out when you gave out 5 million shillings, which was under unexplained circumstances, and as a demonstration against corruption, refunded, sent 5 million shillings back to you, and you go to another religious, to another faith organization, try to make them fight the Christians in this country, whether Catholics or evangelicals and Protestants, will stand together and listen to the voice of God and will tell their faithfuls which direction to take. O ta ũu Kalonzo aweta ũlũsani wa ũtongoi wake Mũsumbĩ William Ruto ta wa kĩtai, na vala ũkũweta serikali ya SUA ta yĩthĩĩtwe yĩũnengane ilovia vate mĩtalatala na mũno makanisanĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa Mũsumbĩ William Ruto kũweta kana we ndethĩawa ayumya ilovia ii kũnenga atongoi ma makanisa, ĩndĩ ethĩawa kumĩsya Yeova. It's not right. The president is a figurehead of uniting the nation, not dividing the nation along faith-based arguments. And I hope you can tell him that. And of course, kupeana 20 million, it's okay. We congratulate Bishop Mwai. Amesema atakuletea another 100 million. That's okay. Lakini lazima Wakenya waulize, hizi fedha ni zile Doctor Makali alikuwa akisema, 1.3 trillion shillings imepeanwa kiholela. Pengine ndizo hizo, because they are not accountable. There's no transparency. Mtoto anaitwa Kasongo. Ah, kanaitwa Kaongo, sio Kasongo. Tukiona ufisadi ukienda juu na juu na juu, Kenyans have no choice but to blame the highest authority in this republic, and the holder of that office is none other than President Ruto. Kaongo. Yĩngĩ nĩwamũthuthya mũsumbĩ kwĩthĩa ngũnũ, na vala ũkũweta mũsumbĩ wetha e na kĩa nthĩnĩ wa kaũ ũla ũendee nthĩ ya Sudan, ngwatanĩo ya nthĩ syonthe kana international communities ta itonya ũtũla mũtĩ nthĩ ĩĩ ya Kenya, na mũno we Mũsumbĩ William Ruto. Now, today, the international community is calling out Kenya because you are supporting the war efforts in the Republic of Sudan, in Darfur. Nataka niwaambie William Ruto, kuna president mmoja kutoka Sierra Leone aliwekwa ndani miaka mingi sana. Mnaweza kumkumbuka? Charles Taylor aliwekwa korokoroni na International Criminal Court, sio kwa sababu ya vita ya Liberia, lakini kwa kuingilia nchi nyingine ya Sierra Leone. Aumbe ala meatĩanĩte na mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper nĩ Irene Kasalu na mũnyanyae wa Kitui Central Makali Mulu, vala meũweta serikali ĩĩ ta ĩiĩte mũsitalĩnĩ wa mbee maũndũ makonetye ũlũsani. Ayumbe aa maũweta kana meekilye kavindanĩ kala mwene nthĩ ũendee na kũvinyĩĩwa. I think our president has no choice but to apologize to Kenyans for not delivering what he promised. Leo nimeona ana blame bishops wa Catholic. And I want to urge the bishops of Catholic, please stay firm and strong. Mention evils of this republic. Kuma vaa sokonĩ wa Kamũongo Mwingĩ ya ĩũlũ, ngũripota Evelyn wa maũvoo nĩ Lina. Mũsangi.